Mi gaymei ta Kaipouc Ravguangc zanc khou daina welcome sw e. Sei ni kandih kum kaganv si bam khwan se Ravguangc le kadaw kadat gaymei tiilouna, kummei tuang opportunity hei laa towna, Ravguangc zanc khou namei gaymei khang ma ram nse kumna share swlou ni e. Mi khou thu, The Change from Sabbath to Sunday, ramhmei tei, The Change from Saturday to Sunday. Akum khou ruina Sabbath khou ruina Sunday nungc kalai pat kan tuang. Kum khou ruina zaeng chanei nungc zaeng thek nimei tei hei, reymei tingmik nungc zaeng thek ta katuang twmei tuang lam kai kumna tina share swlou ni e. Mi hei phuam khatna ta sini sa kasi pi tuang, ramhmei tei, attack swmei tuang ram mak ge, tiki nchumhmei ta kumna reveal swlou ni nai kumna, mi tuang kaganv hei laa pi tuang the. Sei mi kandih khou Christian phuam gayna nai the, phuamling bai baina nai bam the, denomination gay sikna nai bam the, aniu kasing sini pa dat ngam mak khe. Kaguayna hei Jisu Poubauhmei ta lwmloumei, laaloumei sin kiu di the. Tingkauh ta ni chakna Christian phuam khou phay kamv gut bam tuang ding the. Guay, gay ha e Christian sw towmei ram gay khou aniu puipu ruina aniu ti hei Christian kaikhunc khou makuapna ruatlouna, phuamling la chu gandai guay, puipu guay ruina tingkauh ta nimei chaeng hei kum nina e de twna dinclouna aniu Christian sw towmei ram gay, mi khang rui aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam khang nai e twna ning e. Tiki Christian phuam kaguayna hei tingkauh guang nimei sin tha, mi lat thanmei rui aniu ta mei lung tii katuak mak tuang ram mak ge, zianmei rup rian swmei, puipu swmei guay tii katuak e. Christian phuam guay hei tingkauh guang nimei phuam sin dai twmei tuang question hei aniu ta than rap e. Christian swmei hei kaling sa guang e tei, kaphuam kanhei nai nuh mak ge, Bible thei layna. Tingkauh guang nimei chaeng hei akhatna khang de, kanhei kathumh nai nuh mak ge twmei hei Bible ruina than thiakna dinclou e. Aniu pa zauc khou, John chapter 14 tuang 6 khou ni, John aruhna padeih tuang charuk khou kumna hylou e, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me. Jisu Khrista rui sa e, ai hei chaeng the, nchumhmei the, akhatni panty kiu the. Ganv khatna sini Apu pam khou Apaanv rui ramh makna guang ni tuang ram mak ge twna sa e. Jisu Khrista khou na rui de tingkauh guang nimei hei. Kum tei Jisu Khrista tabui chaeng talou bo, kachaeng ta aniu suina tat khang e, baihmei chaeng khou rui tingkauh guang ni tuang ram mak ge twmei aniu how. Khatni Matthew chanei tuang aruhna kathumh khou ruina aruhna padeih, Matthew 7:13 to 14 khou, Strive to enter through the narrow gates. Nrumpui chaeng khou ta, nthiampui chaeng khou ta gut khang karam ra no twna salou e. Kum ti thu chaeng hei kanei naina bam e twmei aniu mei khou ta how e. Chaeng hamei chaeng kha, nrumpui chaeng kha. Kum ti mi chaeng kanei tu ruina tingkauh guang khang ram e tiki, akhatna khang de mi khou tu nrumpui chaeng ta the twmei aniu kumna pa tow e. Kum zaeng ruina ravchap kathuicna rui tingkauh guang puni the twna sa khang thu aniu Bible khou khat sini pa tow mak khe. Tiki akumhmei ravchap cho, tingkauh guang nimei akumhmei maansei cho twmei hei aniu Revelation 14 tuang 12 khou tu hylouna bam e. Revelation aruhna padeih tuang ruhna kanhei khou kum hy e, Those who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. Ravguangc tuang kariak latdanv tei piuna bammei akhatni Jisu Khrista ta laaloumei maansei guay ruina tingkauh guang puni twna sa e. Revelation 22 tuang 11 khou, ndauhloumei chuina kanhei tuang aruhna khatbu khou kumna sa e, aniu pa zauc khou, Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life and may enter in through the gates into the city. Ravguangc tuang kariak latdanv ngaekna bammei guay tei blessed, sangaymei nunc e, guigaymei nunc e. Kalam thu kaniw guay hei ringcmei tuang thingbang khou ta ti hei kaniw guang tu khang kaniw khang ngam nai e, right nai e twna sa e. Akhatni Ravguangc tuang guangc kandih khou tei through the gates, kaimun khou rui tat gut khang kaniw khang ngam nai the twna sa e. Kariak latdanv ngaekmei akhatni Jisu Khrista ta lwmloumei hei tingkauh guang nimei tuang chaeng khou di the twmei hei mi tuang text kanhei ruina aniu ta kumna than thiakna silou the. Guay kaphuam kathuicna khou Khrista ta zian chakmei, ravchap tat chakmei, meic gaymei, meic zian thaymei padikna nai e twmei aniu thay. Tiki meic guayna tei thu Ravguangc ruina latzan sw kani the, according to the truth that they receive twna aniu Matthew aruhna khatbu tuang chuina khat khou ruina chuina padeih, Matthew 11 tuang 21 to 24 khou tu ruina mi tuang latgiam khou tu ruina aniu kumna laa tow e. kamei kamei rui phang kamei tuang ningting bam khou tei Ravguangc ruina latzan sw puni the twmei hei. Heikummei tiki thu, tingkauh guang nimei hei kaphuam hei zumei ruina thu tingkauh guang kana mak khe twmei hei Bible ruina thanna tiilou the. Hebrews 10:26 akhatni Romans 2 tuang 12 to 16 khou theilayna, nchumhmei ta thayna piu makmei guay ta thu sansimei nunc the khatni kaniw khang ringh bam mak e twmei hei kumna mi khou tei hylouna bam. Nang sei nchumhmei thay kata, Ravguangc tuang tingkauh guang nimei chaeng khou how kata, how sini how mak khe swna tat bammei tei mi tei sansimei nunc the tiki nang thay mak chakna Ravguangc khou nang gay taanv talouna nang panty luai kan tuang nai sai tei, Ravguangc ruina nang khou phanglou kamei tuang kariu thay naina nang latzan sw puni de. Kum thena, aniu guay kaphuam kathuinamei rui tingkauh guang ni tuang ram mak ge twna sa ngam mak ge tiki Ravguangc ta zian changmei, gaychamv taanv tangmei, nchumhmei ta thay tanglou makna kapanty nkhamhna ta kamei guay Ravguangc ruina tingkauh lou suai makna phungc guanglou puni twmei hei lwm e. Sei hei meic gaymei khou Ravguangc tuang Sabbath ti hei akumhna Sunday khou tii kalai guang kan tuang cho twmei lam khou tina share swlou ni nang e. Mi hei kaphuam baihmei kasa kasi tuang attack sw tuang ram mak ge twna ai sa kamei tei the. Kummei tiki, akumhna kalai guang kan tuang twmei tuang lam tei na aniu kumna thay chak tho twna ai kumna sa tuang e. Aniu rui thay e, mi khou thu Jisu Khrista kahak Sabbath ngaek kan de twmei hei aniu thay e. Sabbath nungc ravkai kamei, ravkai khou kamei ding thau lana, amu Isaia ruina, amu Jeremia ruina hyloumei tuang scroll mei ganv khou tu book swna mak e ti scroll thau dingna pa kan e twmei hei Luk 4 tuang 16 khou hylouna nai, text gitau nai e. Jisu Khrista Sabbath nungc ravkai khou guang kan e twmei tuang ti hei chumhmei dai pa bam mak sini nangniw rui thay the. Tiki Luke 4:16 khou kamei rui Sabbath nungc ravkai khou ding thauna kana, amu nunc guay rui hyloumei tuang latrik tei phak pana pa kan e twna sa e. Kummei tei tu kamei Sabbath ngaek e twmei aniu mi khou tei how e. Khrista theina ringcthau dat kamei tang tingkum 300 pu thangc Eastern Christian Church guay Sabbath ngaek guang kan de twmei hei history ruina proof sw e. Learned Treatise of the Sabbath twmei tuang latrik, page 77, Oxford, published 1633 khou Eastern Christian Church guay hei Sabbath ngaek guang kan de, Jisu Khrista thei kamei tang tingkum 300 bu thangc sini twmei hei kumna history khou than thiakna hylou bam e. First century AD khou Jisu Khrista thei lana mbaihlouna khatni ringcthau dat kamei tang Paul ruina Gentiles mei guay khou Sabbath nungc nchamlou, dinclou, ravkai pu nchamlou kan e twmei aniu pa tow e. First century khou Christian kaguay hei Sabbath ngaek guang kan de twmei hei aniu kumna mi khou tu kumna thay the. Kummei tei thu akumh khou rui ramh mak ge tei thow rui khatni tabui zaeng khou rui sa bammei Ravguangc tuang nthanmei tuang Sabbath twmei hei Sunday nungc tii kalai kan tuang dai twmei aniu zauc cham khou. What happened to the fourth commandment? Ni, yathang aruh tuang padeih swmei Sabbath nthanna ngaek o twmei tuang commandment tei akumh khana, which day should Christian keep holy? Akumhmei tingmik khou cho Christian swmei guay rui nthanna ngaek nimei khou? Who changed the Sabbath to Sunday? Sabbath rui Sunday thow rui tii kalai tuang twmei nunc mi tuang lat than guay hei aniu kumna daw zauc khou. Nang anei rui sei sinna bammei Bible khou tei ruina answer kiu ni kumna nai muayna bam the. Ancient Babylonian record theilayna, hapta samei tu kanit dak hei, week cycle hei, zaeng chanei, chanei, chanei ruina kumna piu guang kan e twmei hei aniu kumna how pat e. Jisu Khrista ganv khou ni hapta tuang cycle hei, zaeng tachat ram mak ge, zaeng charuk ram mak ge, zaeng chanei, chanei, chanei ruina kumna kasiamh guang kan e twmei aniu how e. Sei mi tei kahak niw ni sei piuna bam e. Kummei tei thu history ruina proof sw e twmei thu Sabbath twmei tuang tingmik hei, mi hei hapta tuang chanei swmei Saturday tau aniu ruina thaengsa twna sa bammei tingmik khou the twmei aniu kumna how the. Kumda lana kana Bible ruina hapta tuang reymei tingmik twna sa ta sei aniu ruina Sunday tw bammei tei the twmei hei aniu rui kumna how the. Kumna Sabbath can never be on Sunday. Sabbath hei Sunday khou khat sini guang nuh ni tuang ram mak ge, kalam twmei hei Bible khou than thiakna hyloumei theilayna, kanit dak tuang chanei swmei tingmik tei twmei hei thaengsa nungc the, mi nungc tei khou Sabbath twna Ravguangc rui kawloumei theilayna aniu mi tei tei Sunday khou de twna sa dat khang tu nthuk the. Acts 13 tuang 42, Acts 13 tuang 42 bu theilayna, first century AD khou Paul ruina Antioch tuang kaidai khou Sabbath nungc synagogue khou ravkai khou thau dingna preaching sw kan e twmei tuang pary aniu pa Ariu rui thay e mi khou tu Antioch twmei tuang kaidai hei both Gentiles and Jews, Gentiles mei khatni Jews mei kaguayna lungc kariuna bam tuang de. Acts 13 tuang 42 khou ta aniu rui pa ki Gentiles mei guay rui guangna Paul ta Sabbath khou gaychamv guang dinclou dat tiu khang kaw kan e. Verse 44 khou kai pa tiki, mathangmei guang datmei Sabbath khou ni, Sabbath nungc guangna aniu ta guang dinclou dat ro twna sa kan e. Kum twna the whole city of Antioch, Antioch tuang kaidai khou bammei meic kathuicna Gentiles mei katu, Jews mei katu, kaguayna meic kaguayna guang Sabbath nungc tei guang king kan e twna sa e. Kum tei thu mi khou rui aniu than thiakna how e twmei khou, Paul rui Gentiles mei guay ta chamlou dinclou, ravkai ku nchamlou, zaeng thak chamlou kummei hei Sabbath nungc de tiki Sunday nungc ram mak e. Kum tei thu mi ganv khou tia Sunday nungc ngaekmei mak hei. Kum tei thu Sabbath nungc, thaengsa nungc, Saturday nungc hei kaniw Christian mei guay ravkai kuna bam e twmei hei New Testament tuang Apostolic Ages khou aniu rui how patmei tuang nai the. Anti-Christian guay Sabbath ngaekmei sin de twmei ni mi khou rui aniu kumna how e. Guay kani dat tuang reymei tingmik, the first day of the week, ramei tei Sunday hei Bible khou, New Testament khou mention hylou mak tuang ram mak ge, hylouna nai e. Tiki mi hyloumei kaguay ti hei Sunday nungc hapta tuang reymei tingmik khou ravkai ku o, ata kalum o, ata ringcthaumei ta champou o twna dincloumei tuang ta khat sina mak e. Kummei tei thu akumhna Sunday ngaek guang kan duang dai, Sunday ngaekmei akumh rui kahow kan duang dai twmei aniu kumna samna kumna zauc zauc khou 70 AD khou ta ti hei Romans armies guay ruina Jerusalem tei gangna conquer sw the. Kaidai mai thaulou the. Ravkai but baihna mai tow baihlou the. Romans mei guay rui Jews mei guay ta lairiumei taanv hei charynna taanc pat kan e twmei hei AD 70 ganv khou tuang history ta aniu kum kathay khou ta kum kathay tow e. Mi ganv khou ta Rome kaidai khou hei Sabbath ngaekmei Christian church nai thau kan the twmei hei aniu kum how e. Kalam thu khat daw aniu pa kamei kumna Paul ganv khou ruina mi tuang Sabbath hei ngaek guang twmei zaeng khou Rome tuang kaidai khou, Jerusalem khou ramhmei Rome khou ni Christian sw patna Sabbath ngaekmei guay nai kan the twna sa e. Tiki Romans mei khatni Jews mei kap khou zauczih karaengmei naimei, rih swmei tuang naimei, nuh mumei tuang naimei azu tw ruina Romans mei guay ruina Jews mei ta zauczihmei ta howna, zauczihmei ta na ramh mana Rome mei guay ruina Jews mei guay ta lairiu bammei ta howmei ganv khou Rome khou bammei Christian guay pingmei nai kan e twna sa kan e. Kum twna kaniw Sabbath khou ngaek bammei thei Jews mei de twna aniu ta ni torture sw palam e, rairiu palam e twna kaniw ping la kan e. Kummei tei thu aniu hei Sunday nungc hapta tuang reymei tingmik nungc e, Kaipouc Ravguangc Jisu Khrista ni mi nungc hei ringcthau katuang ding ni cho, kumna kata champouh tuang de twna sana kana Jews mei thei lay riang makna Sabbath ngaek makna kana Sunday nungc hei aniu ravkai ku ra kho twna mi ganv khou tei ravkai ku thau katuang e twmei hei aniu history pamei khou tei kumna how than thiak thena kum how pat. Mi ganv khou ta Rome khou Sunday nungc hei ravkai kaniw ni rav kalummei tuang kamung hei kumna nai bam khwan e. Mi khou tu tabui rav cho tiki worship the sun god ni neih rav ta the kalummei tuang tingmik swna Rome khou ni kumna Sunday nungc hei observe sw bam khwan e twna sa e. Jews mei ram e sa bammei Rome khou bammei guay, Romans mei guay ruina. Kummei twna, kum twna Christian mei guay rui ni aniu ni Rome mei thei lay zuanna bam de, zauclou aniu ni Sabbath khou ngaek bam mak ge cho, Jews mei le kacham bam mak ge cho twna sadaw nuh khang tu rui twna mi ganv khou tu ruina Christian mei guay hei, Rome khou bammei Christian mei guay hei kumna ntaw tu Christian hei Sunday nungc ngaek thau kan e twna sa e. Kum twna sa Catholic Indian mei phungding Catholic khou bammei guay ruina Rome khou Peter tuang tarou hu khou ruina Catholic foundation let sw tuang de twna sa bam tei guay chum bam nuh e tiki tabui zaeng khou rui let sw tuang twmei tuang lam khou ta ai taw sa kai kamei tu ruina mi tu ruina kadai swmei tuang kamung swna Sunday nungc hei ngaek thau tuang e twmei aniu kumna kan e. Mi hei Bible khou nai twna ram mak ge, khatni Paul ruina dinclou twna ram mak ge, khatni Peter ruina dinclou twna ram mak ge, tiki Romans mei ta ping khou ruina lairiumei persecution ta ping khou ruina tingmik kalai pak katuang e twmei aniu kum how the. Doctor Roderick Meredith ruina kumna hylou e katuang latrik, Which Day is the Christian Sabbath? Akumhmei tingmik khou dei Christian mei guay tuang Sabbath khou twmei tuang latrik khou Doctor Roderick Meredith rui kumna hylou e, ai palou mei, mei gaymei kinglou o. The word Sunday does not even appear in the literal Bible translations. We do find the phrase, the first day of the week, in the New Testament, but this occurs just eight times. Five of those references describe Mary Magdalene and others coming to the tomb after Christ's resurrection. So those references have nothing to do with observing the day of Christ's resurrection. The other three references involve no regular worship service. Twna hylou khwan e. Mi khou tu tabui sa tuang dai tiki, Sunday twmei tuang latkaeng ha Bible khou latkaeng khat sini mak e. Nguay tiki, kanit dak tuang reymei tingmik, the first day of the week twmei tuang phrase twmei nai, mi tei Sunday ta the twmei tu aniu thay, mi khou tei aniu problem nai thuay mak ge gay the kum tiki. Mi kanit dak tuang reymei tingmik twmei hei New Testament khou, the whole New Testament, Matthew khou rui Revelation phou hei tachat lakna de hyloumei, just eight times. Mi tachat pang khou ta ti hei panguh hei thu akumhmei tuang dai tiki, Mary Magdalene ruina Jisu Khrista ringcthau kamei tang khou tarou khou Sunday nungc guang kan e twmei tuang lam sin de. Kumna kathumh akhat ruina, mi tini Sunday pum kaniw ravkai pu bam the twmei tuang reference kasama e, nangniw ni kumna kathay zauclou ro. Khat ruina The Catholic Encyclopedia khou Sunday twmei tuang topics khou Tertullian ruina 202 AD khou kumna hylou e. Tertullian twmei pu hei, the first writer who expressly mentions the Sunday rest. Sunday ngak nina de twna hy pat hei riangmei pu the Tertullian. Kamei rui kumna hy e, We, however, just as the tradition has taught us, on the day of the Lord's resurrection, ought to guard not only Christ, not only against kneeling, but every posture and office of solitude, deferring even our business, lest we give any place to the devil. Catholic Encyclopedia, Volume 14 khou kumna hylou e. Heikummei tiki aniu tradition rui kamei rui hyloumei hei kumna sa tuang e. Heikummei tiki aniu tradition ruina nchamloumei bangc khou Jisu rui ringcthau kanmei tingmik nungc khuksun kaina kalummei ta na sa makna lamung kaguayna khou taanv ruai khou ruina, langguan langdaengmei khou rui nganvna cheksin nina de kalam tu mi tei rui Seitaan kha aniu kabam tii nuh e twna Tertullian rui hylou e. Mi khou tei kadai swna laa pat nimei tuang latkaeng thu Bible khou rui ram mak ge tiki, as taught by the traditions. Tradition rui nchamloumei thei layna twna kumna Tertullian rui kumna hy pat kan e. Mi hei rui than thiakna dinc the twmei thu Sunday ngakmei hei tradition de tiki Bible tuang command ram mak ge samei. Third century AD khou Catholicmei tuang theologian Tertullian ruina Jisu ringcthaumei tingmik nungc samei tu Sunday nungc hei ngak nina de twna saloumei tang maansei gayna Sunday observance khou gut kahow kan e twmei ni aniu kumna how e. Romansmei tuang emperor aniu rui kazanc sa tan tana bammei Constantine ruina pagan sun worshipper de kamei hei, neihla kalummei maansei de tiki kamei hei ruina, 321 khou Sunday hei ngak nina de twmei tuang enforcement hei 321 AD khou tii kan e. Kumna sa e kamei rui katuang edict samei ta law khou kumna sa e, ai tina paloumei, On the venerable day of the sun, let all magistrates and people rest, twna sa e. Mpeyna charamei khatni chiumei khatni sw kasi nuhmei nsuanmei nei ta kalummei tuang tingmik nungc hei Khristianmei kaguayna, taanv sw taanv dammei akhatni ngamv sinmei akhatni maansei icham chammei kaguayna ruina ni zaeng thak nina de twmei hei Constantine ruina 321 AD khou edict swna law swna kumna tii patlou kan e. Mi tuang tang de Sunday observance maansei gayna ngak thau kan e, pingmei le kazauhna ngak thau kan e, khatni guaymei hei chum ding e twna laalouna ngak thaumei ni kumna gayna nai kan the. Constantine ruina mi tuang edict hei tii kamei tang tingkum kasaekna tang khou Council of Laodicea, 336 AD khou Council of Laodicea khou Catholicmei tuang phuam leaders guay rui guang kariumei kan mi tuang law hei ni kumna kasiamh la kan, mi tuang lat hei kumna sa e kaniw rui ai paloumei kinglou khou, Christians shall not Judaize and be idle on Saturday, but shall work on that day, but the Lord's day they shall specially honor, and as being Christians, shall, if possible, do no work on that day. If, However they are found Judaizing, they shall be shut out from Christ. Twna Charles Joseph Haefele twmeipu ruina A History of the Councils of the Church, Volume 2 tuang lairik khou kumna hylou bam khwan e. Khristianmei guay Jewsmei thiak lana Saturday nungc thak bam nuh e tiki taanv ta nina themei nungc kiu. Tiki Ravguangc tuang tingmik sam tu the Lord's Day mi hei Tertullian ruina 202 AD khou salou kamei tei piu tuang the. Ravguangc tuang tingmik Lord's Day nungc hei kadai swna aniu chakhwang sw nina the. Khatni Khristian akhat swna nuhmei kam mi nungc tei taanv taanv mak khang sw nina e tiki thow kummei rui taanv bam tuang nai tei kaniw ta Khrista khou rui laganv puni, shut out from Christ. Khrista khou rui laganv puni twmei tuang tan kamei tuang edict hei Council of Laodicea khou Catholicmei guay tei latdanv kailou puni. Kummei tei thu, aniu mi khou rui aniu pa tow e. Samei thu, Khristianmei guay Judaizing sw mak khang, Jewsmei lui mak khang, khra tow ai rui sa kamei kumna, Jewsmei le Romansmei kakhou, athungmei ta howmei ganv khou aniu Jewsmei de twna sa mak khang, Romansmei thei tat bam de twna sa khang, Sunday nungc ngak kamei tuang lat bam. Tingkauh di khou kumna guang sw bam. Judaizer sw mak lan khana, mi nungc ta ti aniu taanv ta nina the tiki, Sunday nungc aniu zaeng thek nina the. Mi khou rammei ta kaniw guay ta shut out from Christ, Jisu Khrista khou rui laganv puni, hei di ngam naina sa kani, kaniw Jisu ram mak ge tiki, nang Jisu guang nuh mak khe, ni Jisu daeng khou guang nuh mak khe twmei tuang latdanv nganvna kaniw kumna kailou kani twmei aniu how. Bishop Eusebius twmei pu ruina Council of Laodicea, AD 364 khou kumna hei e, All things whatsoever it was duty to do on the Sabbath, kinglou o, this we have transferred to the Lord's day, which is Sunday. Kumna hei e kamei ruina, Eusebius ruina. Sabbath nungc ta nimei kaguay ta aniu rui samei tu Catholic Church aniu ruina Sunday tingmik nungc tii kalai patlou kan the, transfer swlou kan the. Bible rui ram mak ge zianmei guay. Kummei tiki mi hei, tradition ta piuna, akhatni, Laodicea tuang council khou ram tei Constantine tuang lat bam khou rui, Tertullian tuang lat bam khou rui guang kan tuang de twmei hei, mi hei nthan thiakna how the. Transfer sw kummei Bible rui ram mak ge tiki we Catholic Church aniu ruina the twmei hei kumna tanna kumna sana bam the. James Gibbon ruina kumna hei e, The Faith of Our Fathers twmei tuang latrik khou, But you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of the Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Kumna sa e, tiki nangniw rui Bible ti Genesis khou Revelation nganvna phuzauc khou Sunday ti hei sw nthanlou ka the, sanctify swlou ka the twmei latkaeng khat, sentence akhat, line akhat nangniw khat swna pa tow zat ni tuang ram mak ge. The Bible ruina dincloumei thu tabui dai tiki Sunday nungc hei ngaek nina de twmei hei thanna dinclou the. Sa bammei Sabbath ti hei thu maansei rui sw nthanlou twna mei ti Ravguangc rui sw nthanlou tuang de twna James Gibbon ruina The Faith of Our Fathers twmei khou ta Catholicmei pu de kamei kumna hylou khwan Catholicmei tuang theologian. History ruina dinclou e twmei thu Sabbath rui Sunday kalai pat kamei hei New Testament Christians guay rui ram mak ge tiki Catholic tuang leaders guay ruina 3rd century AD khatni middle of 4th century AD khou ta Council of Laodicea khou rui tanmei latdanv le kazauhna mi tuang Sunday observance kandih kakun padeih khou taanc thau khou tuang e twmei aniu kum how e. Catholicmei na ram mak ge. Ki Baptistmei, Episcopal ni Lutheran, nam ta baih baihmei kaphuam kaguay Protestant tuang phuam ding guay ni Sunday ngaek nina de twmei thu Bible khou hylou mak ding e twmei confess sw patmei azuh nai e mi guay ta ai sei pa bam kaganv mak the. Nai e mi hei history ruina proof sw e. Aniu guay rui Ravguangc tu khou nang ai ning ningmei tingmik khou kalum bam nuh dai, nang ai kahaw howmei tuang tingmik khou ngaek bam nuh dai. Zianmei guay Jisu Khrista ruina Ravguangc tuang commandments le conflict sw nuhmei, nuh mu nuh na lak nimei, be pat nimei tuang tradition samei tuang kachap kariak khou ta ruina duak patlou de twna Mark tuang chapter 7, verse 7 to 9 khou tei hylouna nai e. Aniu pa na kumna zauclou o, Mark 7:7 to 9. Nang ravchap tei tradition tw rui Ravguangc ta nuh hu lam namei tuang nai the, mi tuang tradition khou rui nang du patlou twna sa e. Tiki asei aniu rui kumna zauc kaimei ganv, mi hei kandih tuang tradition de twna hi kai kamei ni aniu pa taw the. Tiki Bible khou ruina mi hei ntaw thu, kanit dat tuang reymei tingmik khou kalum dat tu de twmei tuang command ramh ta authorize swloumei tuang tu khat sw mak khe. John 15 tuang 10 theilayna, John 15:10 theilayna, Jisu Khrista kahak sini zia thang lak ka de twmei hylouna bam e. Nangniw palou zauc a lwm mak ge tei ni John 15:10 khou Jisu Khrista nganvna zia thang commandment ngak ka de twna sa e. Kummei ti thu nang anei rui sin bammei Bible khou ta nganglouna phu zauc nina the ntaw. Tabui tingmik khou cho, Ravguangc ruina nang anei ta kata kalum o twna saloumei khou twmei. Kalam thu Bible khou than thiakna hylouna nai bam de. Bible rui khat si nkam mak ge mi guay. Ata kalum nimei tingmik khou kalum o de twna Ravguangc ruina salou e. Tiki ata nang kalum ni nimei tingmik khou kalum du de twna Ravguangc ruina salou zat mak e. Kandihmei rui Ravguangc ta thay makmei, paap kandih, Seitaan rui guang tu bammei kandih khou hei, nang anei rui Ravguangc mei ding e twmei kalun thay pat nuh khang, Ravguangc rui anei khou madan, mak, heikummei ta amei the twna sa nuh khang twna akhat tu khak langlou guang e twmei ai lwm gay e. Kummei khou thu tabui cho twna sa e de thu, Sabbath ngakmei ti hei Ravguangc mi atuang khudam tei mak the, kandih khou rui bai pat khang de, nang mi ngak bam tu nang hei amei the twmei thay pat khang de twmei dinclou tuang khwang e twmei hei Bible pa guang khou khwang kaduai guangmei ganv khou, as far as my knowledge concern ni ai ruina thayloumei phau khou swna thu, khatni Bible hei kumna zauc khou tuang theilayna thu Sabbath ta the twmei ai tu kumna laalou the. Sabbath hei thow kummei tei sa e, mi hei thu Mount Sinai khou Moses khou tii ta tuang di cho. Mi ganv khou twna de mi hu khou ti thu, e thang aruh Sabbath tuang commandment mak e cho twna sa e. Ramei tei gaanvsaekc ruina sa e, mi hei thu e thang aruh thu for Israel, for Jews, Israelmei nac nunc khang de, Gentiles mei aniu khang thu kazauh mak ge twna ni sa e. Gentiles mei khang ramh mak ge twna kumna sa the. Tiki zauc zauc khou aniu Bible rui tabui salou bo twmei ni, Genesis thau reymei chapter 2 tuang verse 1 khou rui 3 phou theilayna, Bible, Sabbath hei kandih dam thau nunc ruina kasiamhlou kan the twmei hei aniu kumna pa tuang bam the. Tiki Moses ganv khou na rui tii tuang mak ge twmei aniu thay. E thang aruh tii makmei hu khou, manna tuang account khou ta Sabbath khang tii mak ka de. Tiki e thang aruh tiimei de Sabbath nai bam e twmei nsilou ka de. Deuteronomy book khou pa tiki Abraham atuang e thang ngak guang ka de twna sa e, Ten Commandment tii mak khe Abraham ganv khou. Kummei tiki naina bam the twmei how the. Kumna mi hei Mount Sinai khou na rui ramh mak ge twmei aniu than thiak how e. Khat da ruina Mark 2:27 khou aniu pa zauc tiki, Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Sabbath hei Jews mei khang na de twna samei tuang tei ai kum sadaw tuang the mi hei. Sabbath hei Jews mei khang na ramh mak ge tiki for all men, for all humanity, maansei guay khang tii tuang de twna Jisu Khrista kabuang kahak ruina kumna sa kamei tei aniu pa daw the. Kummei tei thu nang anei ni Ravguangc ni damcloumei maansei khou ding e twna ning e tei, ramh mak ge ta ai ni maansei de twna nang rana ning pat ri tei Sabbath hei nang anei khang ni the twmei hei suai dat makmei tuang lam the. Sabbath hei khouringh khouna khang damclou tuang ramh mak ge tiki maansei khang damclou tuang de tiki maansei khang damclou tuang de. Kum twna nang ni ai ni maansei de, ai khouringh khouna ramh mak ge tei Sabbath hei nang khang ni the, akhang ni the, ni khouringh khang ramh mak ge twna kumna dinclou the. Khatni Jisu Khrista rui tabui nungc na sini Sunday ti hei Lord's Day, kaipouc tuang ting e twna salou mak ge twmei ni aniu kumna pa tow e. Tiki Bible khou kumna hylou e. Mark 2:28 khou tei aniu kum pa zauc khou, Mark 2:28. Therefore, kummei zaeng khou ruina ni, the Son of Man, mi nac mpouh hei, is Lord also of the Sabbath. Sabbath tuang kakaipouc kin the twna sa e. Jisu hei Sabbath kaipouc the sa e tei, tabui tingmik ta pan tha Sabbath twmei. I mean, tabui tingmik ta pan tha Ravguangc tuang, Ravguangc ruina Lord's Day. John ruina, I was in the Spirit on the Lord's day. Ndauhlou khou hylou the. Lord's Day twmei Jisu rui Sabbath hei, Sabbath tuang kakaipouc thu ai the twna sa the. Kum ti thu Ravguangc ruina Lord's Day twmei tabui tingmik ta pan tha. Mi hei suai dat makna Sabbath tingmik ta the twmei aniu thay the. Kalam thu, akumna Sabbath tingmik ta the sa tuang tiki, Sabbath hei Saturday the twmei hei aniu how the. Sunday hei first day of the week the twmei how the. Kum tu Ravguangc ruina atuang tingmik twna samei hei Sabbath nungc the twmei aniu kumna how the. Kalam thu Sabbath was made for man, I mean, the Son of Man is also Lord of the Sabbath samei tei layna Sabbath tuang kaipouc the kamei hei. The Lord of the Sabbath ni, Sabbath tuang kaipouc the. Kum tei thu Sabbath hei tabui tingmik khou ta ti Saturday khou tei Sunday ra mak khe twmei aniu kumna khan kiakna how the. Kummei tei thu Lord's Day twmei hei Sabbath ta de twmei hei suai dat makmei, kazumzi dat makmei tuang lat khwang de twna ai kumna laalou e. Mi hei aniu rui sa tuang ra mak ge tiki Jisu Khrista kamuang kahak ruina sa kamei tuang lat the. Tiki Lord's Day ti hei sei thu Christianmei guay ruina Sunday ta the twna sana bam the. Mi khou kum khou rui mi hei thow rui khatni tabui ganv khou rui salou kan tuang cho twmei aniu zauc history khou zauc zaumei ganv khou 325 AD khou Sylvester, Bishop of Rome ruina Sunday tei Lord's Day the twna salou kan tuang e. Tei liangmei swna mi hei tabui latrik khou hylou bo tiki Historia Ecclesiastica twmei tuang latrik page 739 khou Sylvester, Bishop of Rome ruina Lord's Day hei Sunday ta the twmei rey liangmei salou twna 325 khou mi ganv khou rui Sunday tei Lord's Day the twna mansei kaguayna rui ngaek thau kan tuang e. Mi hu khou tei thu Sunday ta Lord's Day the twna khat claim sw kumna e. Nguay Tertullian ruina ni hei phat thu salou kan e 202 AD khou tei. Mi hu khou ta Ravguangc Jisu Khrista ganv khou ruina Lord's Day hei apostle ganv khou ruina Sunday khou the twna ngaek guang kamei tuang record thu khat sa mak e. Hebrews 13:8 hei layna aniu rui zauc tiki Jisu Khrista hei nsei ni nthuan ni khatni tingsaengzaeng kalai mak ge twna sa e. Kalai makmei Ravguangc de, khatni kalatdanv ni kalai zat mak ge twmei aniu ningtow bam khang nai e. Mansei guay rui ti kalai khang kalam hak khang khwan sini, sei khatni sei hei katuang tingmik ta ti kalai bam sini Ravguangc thu kalai mak ge, khatni katuang kalatdanv, kalatkaeng thu kalai zat ni tuang ram mak ge samei aniu thayna bam khou Apostle Paul ruina kumna hy e Corinthian phuamling khou, First Corinthians 11 tuang 1 khou, First Corinthians 11 tuang 1 khou, athei lailuimei sw de, ai rui Jisu Khrista thei lailuimei sw kumna twna hylou. Kummei tei thu Paul Khrista thei lailuimei swna Sabbath ngaek kan the. Kummei tei thu aniu ni asei Paul thei lailuimei sw ni de twna sa e tei, aniu ni Paul kumna Sabbath hei ni ngaek nina khwang the twna ning e tho. Khatni Peter ruina First Peter 2:21 khou kumna sa e, Khrista tuang phay khuat sam tu steps tei hei suina tatlou de twna Peter rui ni hylou e. Jisu Sabbath ngaeklou e thei aniu ni kathei laimei khat swna, kaphay khuat nzuanmei khat swna, katuang steps follow akhat sw, swmei akhat swna Jisu Khrista ni Sabbath nungc ravkai ku kaning e. Kum ti thu ai ni kathei zuan ni tu ai ni Sabbath nungc ravkai ku ni ding e twna ning pat nuh khwang the twmei tu kumna la the. Hebrew chapter 4 khou, Hebrew chapter 4 khou aniu rui Sabbath lam gayna pa tow e. Mi khou ti hei Hebrew chapter 4 khou hyloumei tuang Sabbath hei a type of millennial rest ni, samei thu Khrista le tingkum ching khat lungccham pw khou Khrista rui kandih damcluailouna zaeng thak kamei ta ningtowmei memorial ningtowmei swna guang thakmei tuang lam khou tei ni Hebrew chapter 4 khou kumna chinlou e. Kum twna aniu sa e millennium khou tingkum ching khat aniu Ravguangc rui tingkauh lungcchammei ganv khou Sabbath khou ruina Sabbath khou aniu ravkai ku cham puni twmei ni aniu kum cham tow e. Mi sa bammei rest twna Hebrew chapter 4 khou salou bammei hei Hebrew tuang original latkaeng khou Sabbatismos, Sabbatismos twna kumna sa e. Mi tuang kabah khou thu tabui ta tiki Sabbath zaeng thak tuang e twmei hei ni aniu kumna kathay tow e. NIV version khou akhatni Revised Version kaguayna khou mi tuang tingmik ta ti hei a Sabbath rest, Sabbath tuang zaeng thak twna ni kumna than thiakna hylou e, baihmei tuang version khou kumna hylou mak bam khwan sini. Kumti original language khou zaumei ganv khou Sabbath zaeng thak twna saloumei thei layna NIV khou ramei tei Revised Version nunc khou a Sabbath rest twna saloumei tei tei nchumh muay e twna ai kumna la e. Nguay Ravguangc maansei guay khang sei ni Sabbath zaeng thak hei naina bam di he. Kummei tei thu bottom line question kiu thu tabui cho tiki, who or what is your authority to change the Sabbath to Sunday? Ni, tabui nang thow swmei zaeng rui khatni tabui ngam naimei zaeng ruina Sabbath rui Sunday ta tii kalai khang dai twna kumna aniu than nuh e. Mi khou e Anglican meipu ruina, Anglican mei tuang Doctor of Divinity luaimeipu Isaac Williams twmeipu rui katuang Plain Sermon on the Catechism khou kumna hylou e. Ai palou e. Where are we told in the scripture that we are to keep the first day at all. Kumna sa e, Ravguangc tuang nthanmei latrik khou Sunday nungc kanei dak tuang reymei timei nungc aniu kalum o twna akumhmei tuang Bible khou hylouna cho twna question than e. We are commanded to keep the seventh, but we are nowhere commanded to keep the first day. Chanei swmei nungc ta zaeng the o twna Bible rui aniu ta nchamlou e, tiki reymei timei nungc ta zaeng the o twmei tu Bible khou khat sina hylou mak ge. The reason why we keep the first day of the week holy instead of the seventh is for the same reason that we observe many other things. Tiki asei aniu ruina kanei dak tuang reymei tingmik Sunday khou observe sw bammei hei thu, Sabbath nungc observe sw mana Sunday nungc observe sw bammei thu, tabui zaeng khou rui dai tiki aniu baih baihmei kalam kaguayna ta rui cham de. Not because the Bible, mi hei Bible rui nchamlouna aniu mi tuang tingmik nungc ni ngak thangam mak ge, but because the church has enjoined it. Kummei tiki mi hei phuamling ruina enjoin it, nuh the twna nuna lou kummei, akhatni tii suklou kummei, transfer tii swlou kummei khou twna rui aniu kalum tuang de. Sunday nungc ngak o kalum o twmei tu Bible khou khat sina mak, Bible khou naimei tu Sabbath nungc na ngak o twmei na hei de twmei hei. Kumna Anglican meipu rui na ni hei kumna sa pak kan de. Kum ti tu, who changed the Sabbath to Sunday? Thow rui dai Sabbath khou Sunday ti kalai kummei hei. The real answer, kachang changmei tuang answer sa o twna sa ti tu, ai rui sa na tu, no one, ganv khatna rui sini Ravguangc tuang Sabbath tei tii kalai mak ge. Kalam thu Sabbath hei naina bam di asei ni Bible kalai mak ge, Ravguangc kalai mak ge, maansei rui tii kalai bam sini Ravguangc tuang thu kalai makna nai bam di e. Akhatni Ravguangc maansei guay tuang thu mi tuang Sabbath zaeng the ta asei ni naina bam de twna Hebrews khou hyloumei ti kumna Sabbath hei ganv khatna rui sini tii kalai mak ge. Naina bam di e twna sa ni. Sabbath asei ni maan makna nai bam de, khatni maan zat ni tuang ram mak ge. Ravguangc na mi tingmik ti hei ata kalummei tingmik sw de twna rey patlou kummei tingmik ta nang anei rui tii kalai bam khang thu, anei khou tabui pumtan naina cho, pumtan mak ding e ni twmei makumh kei thaymei sw khou aniu guay ni anei khou pumtan mak e, Ravguangc rui mi ngak o twmei ta hung anmei ngak ni de twna tii kalai bam khang akhou pumtan mak ding e ni twmei aniu ni pat thay khou, nguay tingmik kathuic kata kalum bam nuh de tiki Ravguangc ruina mi nei hei thu akhang tiu de twna saloumei nei tiki aniu hung ai rui kahawmei nei nang ta kalum ni de twna kalum bam khang thu, aniu Ravguangc tuang against khou taanv swmei ta guang nuh e twmei ai kumna salou e. Ningtow khou Genesis chapter 4 khou Cain akhatni Abel Ravguangc ta kalummei sin tu de tiki akhat ruina Ravguangc rui saloumei twn tei khum kunmei, akhat ruina mei tuang thiak khou Ravguangc ta kalum bam sini nuh khang de twna guang kanmei mi nei ta khou tei Ravguangc nei ganv khatna ta laalou kan. Kumna asei ni aniu guay Ravguangc ruina kalum o zaeng the o de, mi hei ningtow khang taanc bam o de twna saloumei tiki aniu ningtow makna taanc bam tiki aniu tuang ravsuai, aniu tuang ravchap ruina aniu ta tingkauh phunglou ngam makmei ganv guang nuh e. Kum twna nzianmei guay, kinglou kummei guay ruina, kinglou kummei guay rui khou Ravguangc rui suaihiam tiilouna nchumhmei Sabbath hei kalum how pat thanmei sw di khang Ravguangc tuang suaihiam laatowmei sw kan diu. Meic guaymei khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu.